မင်္ဂလာပါဗျာအခုကတော့ဖိလစ်ပင်းကအရင်တော့ president ကိုယ်တိုင် American troop တွေသူတို့ဒီမှာလာလုံးဝမကြိုက်18စကန်တော့လာဖွင့်လာအဲ့ဒါဘလောက်သူတို့အတွက်အန်ဒီရဲ့များလဲဆိုတာသူပြောတာနားထောင်ကြည့်ကျုပ်ပြောရင်ကျုပ်စကားဖြစ်ကျုပ်မပြောသူပြောတာကိုကျုပ်တင်ပေးလိုက်နားလေနောက်ပြီးတော့သူသက်တည်နဲ့အနောက်မှာတင်ပေးလိုက်ဂျပန်ကိုအသုံးချပြီးတော့ US ဂျပန်ကိုအသုံးချပြီးတော့ US စစ်စခန်းတွေဘလို့ဖွင့်ထားပြီးတော့တရုတ်ရဲ့တကားပေါက်နာမှာကတ်နေရမယ်စစ်စခန်းတွေတော့ဖွင့်အဲ့ဒါကြတော့သူတို့က all right တရုတ်ကကျူးဘားမှာစခန်းလေးတစ်ခုပဲဖွင့်တကဘာလုံးပွက်လို့ရဲအဲ့ဒါကြောင့်လေသူတို့အားနဲ့သူတို့အနည်းပြောလို့ပွဲရတော့ကြံတော့ရလားအဲ့တော့မင်းတို့တိုင်ပြီးတယ်မမပြီးတယ်မင်းတို့တိုင်ပြီးချနေတော့လာတော့မင်းတို့ကဲဦးမို့ချနေမှာမင်းတို့ကောင်းတယ်မှာအကုန်လုံးကြိတ်ပြက်ကြားလားပြီးမင်းတို့တိုင်ပြီးရထွက်တဲ့တဟန်အစားရတဲ့အကုန်လုံးဒီကောင်တွေပဲယူသွားတော့ဖင်ခံဖို့ပြင်လာတော့ကြားလားမင်းတို့လိုချီစာအုံနောက်တွေ54တန်းမှာတန်း90လောက်ဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်ကြားလားဘေကောင်းအဖေခေါ်ပြီးတော့ဘလူး stable ဖြစ်အောင်တိုင်းပြည်ကိုလုပ်မယ်ဆိုတာအမှန်တိုင်းပြောလို့မရပြောလို့ရှိရင်ခမရကပြောလိုက်ရင်တရုတ်ပဲခမရရုရှားမင်းတို့ကောင်လေးကြိုက်တာမင်းတို့လုပ်လို့ရတယ်ငါထင်တာငါပြောတာဟုတ်လားနော်ဘယ်ကောင်မှလည်းမင်းကိုနောက်ပြီးတော့ငါမင်းတို့သိထားဘူးဒီ channel ငါဒီကနေပြီးတော့ငါပြောပြီးတော့နာမည်ကြီးအောင်လုပ်ပြီးတော့နော်ကြောင်းဖွင့်စားတဲ့ကောင်လည်းမဟုတ်ဘူးနားလေလားကျုပ်ကြောင်းသားလေးပါညာဆိုပြီးတော့ကြောင်းသားခေါ်တဲ့ကောင်လည်းမဟုတ်ဈေးရောက်တဲ့ကောင်လည်းမဟုတ်နားလေလားနော်မင်းတို့စောက်ဖို့တော့ရက်နေတဲ့ဖာတယ်မဖာဆယ်တို့လိုမျိုးလိုင်းပေါ်ကနေပစ္စည်းတွေရောင်းလို့ရအောင်နာမည်ကြီးအောင်စသည်ဖြင့်တခြားလူတွေလည်းဒီလိုပဲအဲ့လိုမျိုးလုံးအတွက်ငါပြောနေအောင်ကြားလေလားကြားလားလုံးမသားလေးရဲ့ကျုပ် comments ပေါင်းကိုပိတ်လိုက်ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့အောက်တန်းစားလူလိုနားမလဲတဲ့ချီစာအုံနောက်ကောင်တွေက comment တွေမှာကျွန်တော်ပြောတာဒီဘောမတူရင်ခင်ဗျားတို့တက်တည်နဲ့လာခဲ့ကျုပ်အခုပြောသလိုကျုပ်ပြောသမျှလည်းအားလုံးကလည်းတက်တည်နဲ့ကျုပ်တင်သူများအဲ့တည်င်းတွေပေါ့အခြေခံပြီးကျုပ်ကပြောပြတာတည်င်းတွေကိုပါတင်ပေးတာ evidence ရအဲ့လောက်ခိုင်လုံးတဲ့ဟာတော့အောက်ကလာပြီးပောက်ကရရေးတဲ့ကောင်နဲ့ဖို့အုံနောက်လို့လာရေးတဲ့ကောင်နဲ့သူတို့တကယ်ပြီးအုံနောက်ရှိလို့ရှိရင်ဒီစာလေးတော့မဖတ်တော့ဘူးသူများကိုဖို့အုံနောက်ပြောအောင်ပြီးလို့ရှိရင်တွားကြည့်လိုက်သူတို့ channel မှာဘာမှမရှိဘူးအဲ့လိုပြောလဲပြောလိုက်ပေါ့ငမြန်ကရန်ဘုံကြီးတရားလဲကောက်တင်တာတနားရီထဲမှာ9ဘိုးလောက်လို့တင်ပြလိုက်အဲ့လိုမျိုးလူဒန်းစားတွေကမြန်မာပြည်မှာကြီးတော်များများဖြစ်နေအဲ့ဒါကြောင့်ခင်ဗျားတို့ဗမာပြည်ကတိုးတက်ဖို့ဆိုရင် attitude တွေပြောင်းအောင်နိုင်ငံခြားမှာရောက်နေတဲ့ဗမာတွေဒီလိုပဲလိပ်စာတာပြောင်းအကုန်လုံးကိုပြောတာပေါ့နိုင်ငံခြားမှာရောက်နေတဲ့မြန်မာတစုတချို့ပေါ့နော်ဒီကအဲ့ဒီလိုပဲ attitude တွေအခုချိန်ထိမပြောင်းလိပ်စာတာပြောင်းနော်သူတို့မှာပုတ်ကိုဆွဲဘာဆွဲညာဆွဲသူတို့ပုတ်ကိုဆွဲအထီးခိုင်းလိုက်ကြိုက်မဲ့ခွေးတို့အိမ်မှာမွေးထားတဲ့ခွေးတို့ဟုတ်လားသူ့တခင်တခိုးလားဓမြလားမသိဘူးသူ့တခင်လားထီလိုက်ကြိုက်တယ်အဲ့လိုကောင်နော်အဲ့လိုကောင်တွေကနိုင်ငံရေးဘာညာရှောက်ပြောနေဆိုတော့သူတို့ကြိုက်တာဘာလူမျိုးကြိုက်တယ်ဆိုတော့တက်တီထောက်ထားတယ်မလို့သူတို့အကြိုက်ရှောက်ပြောပေးလိုက်သူတို့ကြိုက်အောင်ပြောလိုက်နေအောင်လိုက်နေပြန်တဲ့ဘက်ကတေးမှာဟာဝါစစားတဲ့ဟိုဝါဆိုတဘောတွေချချ
ချီစားအောင်တော့အဲ့ဒါခွေးဟိုကစစ်ခွေးကျွန်တော်အရင်တင်ထားလို့ချီစားခွေးဟဲ့လားချီစားခွေးအဲ့လိုချီစားခွေးတွေများအဲ့တော့ဒီတိုင်းပြီးဘယ်တော့မှတိုးတက်မှာမဟုတ်အဲ့သူတို့တွေသူများတွေပြောင်းလဲချိန်တန်ပြီးပြောင်းလဲချိန်တန်ပြီးဆိုပြီးပြောတယ်အခုကြည့်တယ်ခင်ဗျားတို့မြန်မာပြည်မပြောနဲ့ယူကရိန်းကိုကြည့်ယူကရိန်းရဲ့သမ္မတကွန်မီဒီယန်ရုပ်ရှင်မင်းသားဖြစ်တယ်ကွန်မီဒီယန်နဲ့ရုပ်ရှင်မင်းသားလို့ကျွန်တော်မနေ့ကတင်တာပြီးပါ Agent Zelensky ဆိုပြီးတင်လာတယ်ခင်ဗျားတို့ကပြည်သူတွေကဘာနဲ့တူလဲဆိုလေးပြန်ပေါ်မှာထိုင်စီးနေတဲ့တူနေနဲ့တူလေးပြန်မောင်းနေတာအတိုင်းပြည်ကောင်းဆောင်လိုက်လို့အခု तू က Zelensky ကလေးပြန်မောင်းတဲ့ pilot အတိုင်းမဲ့ तू uniform ဝတ်ထားတယ်လေးပြန်မောင်းတဲ့ pilot အတိုင်းမဲ့ तू ကတက်လာတဲ့ခီးသည်တွေကိုပြောတယ်ဒါပေမဲ့ तू ကလေးပြန်တော့မမောင်းတတ်ဘူးတကယ် pilot နဲ့ခွာသွားတာအဲ့ဒါကြောင့်ဇောက်ထူကြီးဆင်မှာသူများဟိုကပြောတယ်โอเคဟိုခလုတ်လေးနှိမ့်လိုက်ဆိုဒီခလုတ်လေးနှိမ့်လိုက်ဒီခလုတ်လေးနှိမ့်လိုက်ဆိုဒီအမေရိကဒီခလုတ်လေးနှိမ့်လိုက်ဟိုခလုတ်လေးနှိမ့်လိုက်နဲ့ပြောနေနေအဲ့ဒီလိုနဲ့လေပြန်မောင်းတာဆိုတော့အခုလေပြန်ကပြက်ကြတော့တိုင်းပြည်ကပျက်စီးသွားအဲ့ဒီခမည်းတော်တိုင်းပြည်မှာလည်းအဲ့ဒီလိုပဲစုကြည်ဆိုတဲ့ကောင်မဘယ်ကလာမှမသိတဲ့စုကြည်ဆိုတဲ့ဘယ်ကလာမှမသိတဲ့ကောင်မကတက်ပြီးတော့လေပြန်ပိုက်လို့ဝတ်စုံတယ်လေပြန်ပိုက်လို့ပြောတာတဲ့ကောင်ခြူတာတဲ့ဟာတွေပြောပြီးတော့လေပြန်မောင်းတော့မင်းတို့ကောင်းနေအဲ့ဒီဟာဥမာမင်းတို့ကြည်နတ်နေတယ်စားစရာလေးတွေကအရင်တော့ကအဲ့ airline က banana airline ဆိုပြီး banana ပဲပြီးတယ်အခုတော့ကိတ်မုတ်တွေပဲချပြီးတော့သိပ်ပျော်တယ်ဒီပိုက်လို့တေးချင်းစုံနဲ့တေးတာပေါ့အဲ့ဒီလိုဖြစ်တာကြားလားအဲ့ဒါကြောင့်ငါ comment box လေးလည်းပေးလိုက်ဘာကြောင့်ငါရဲ့ valuable time နေမင်းတို့နဲ့ like ဘာကြောင့်ငါ like ကြိုက်နောက်ဆုံးကြတော့မောလာဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ဒီလိုလူမျိုးတွေကမြန်မာပြည်မှာတန်း90နဲ့အခုဘယ်လောက်ရှိလဲမသိ54တန်းမှာတန်း90လောက်ရှိနေဆိုတန်း90လောက်ငါ valuable ငါရဲ့တန်ဖိုးရှိတဲ့အချိန်တွေကိုငါမပေးနိုင်တော့ကြားလား level ရှိတဲ့လူတွေပဲနားထောင်နော်လာပြီးရီးတဲ့ကောင်ရှိသေးတယ်ဟုတ်လားအင်္ဂလိပ်လိုလာရေး translate လုပ်ပြပါလေအင်္ဂလိပ်လိုတော့လာပြီးတော့ comment မှာရေးတယ် translate တော့မြင်အင်္ဂလိပ်လိုကတော့ရေးတတ်နေသူအင်္ဂလိပ်လိုနားမလည်ဘူးဆိုတော့ that's them နော်စောက်ယူတယ်အဲ့လိုမေးလို့တွေကြောင့်တိုင်းပြည်ပြက်တယ်နားတယ်အခုမင်းတို့တိုင်းပြည်လုံးစုံပြတ်တော့မြုံကြည့်ဘာဖြစ်လို့ဆိုWorld War 3အရန်နီးစားတာငါပြောတာမဟုတ်မနေ့ကငါတင်ပေးထားတယ်တွေ့တာနော် US X ခါနိုကိုတိုင်းပြောတာဘယ်လောက်နီးနေပြီဆိုတော့ဖြစ်တာလည်းမင်းတို့တက်နင်းမှာပဲတရုတ်နဲ့ဖြစ်မယ်ဆိုရင်မင်းတို့တိုင်းပြည်ကိုလာနင်းမှာမင်းတို့အပြင်ထားသေချင်းစုံနဲ့သေဖို့ပြင်ထားတော့ကြားလားမင်းတို့ကစောက်အောင်တော့မှမရှိကြတာကောโอเคနော် It is really bad. You'd have converted the entire Republic of the Philippine Islands into a US base, practically for all intents and purposes. 17 is too much. It would not help us a bit, but rather it would place us in the highest ladder in jeopardy of being a target in case of a war. Whatever war is it, it's still a war if there are foreign bases in this country. More bases is more missiles coming our way, more targets in the Philippines.
That's a problem. Strip to be used by both Japanese and US militaries. Further south is Amami Island, where Japan has recently added long-range missiles and anti-ship missiles. Potentially they're going to add cruise missiles. These are missiles that they're buying from the United States. These are missiles that are definitely in range of the Taiwan Strait. Next in the chain is Okinawa, where the US has a huge presence of tens of thousands of troops already. Japan also has military bases here and is adding even more long-range missiles and electronic warfare units, which are military installations meant to disrupt and deny communication signals. On these two islands down here, they're adding even more long-range missiles, which could potentially be used to attack Chinese naval ships and aircraft. And Japan is placing nearly 600 troops on Ishigaki as well. And finally, you've got this last militarized island in the chain, Yonaguni. It's the closest island to Taiwan. And here Japan is adding more of those electronic warfare units, which are used to jam communication signals or to listen in on their communications. You know, they're right next to China. Japan is also positioning more troops here. So this is the first part of our chain. And when paired with training that Japan and US troops are doing to simulate island and amphibious warfare, it sends a really strong signal to China that Japan is ready to respond if needed. This line also serves as like a physical barrier that any Chinese ship or submarine would have to pass through in order to access the Pacific Ocean. It's a line that Japan can easily control and monitor. And it also builds a wall of missiles. Any calculus that China is making on whether or not to invade Taiwan or to do anything in the region will have to now factor in this wall of missiles ready to roll. Overall, this increased military presence on this chain of islands gives Japan, and by extension the United States, the ability to monitor communications and troop movements of China, preparing them to act quickly. And it also gives them the ability to pre-position troops and supplies throughout the region, which is a major logistical advantage. But all of this comes with a massive price tag. So Japan, which is formerly a pacifist nation without like a huge military, is actually planning to double their defense spending. They're spending way more on buying weapons than they ever have before. And 97% of those weapons are coming from the United States. The island chain strategy continues down here with the Philippines, close to Taiwan and close to the South China Sea. The US knows that it needs to bolster its presence here, but it's not as straightforward as it is in Japan. That is not accurate, that we are not aware of China and Cuba developing any type of spy station. Look, I've seen that press report. It's not accurate. In fact, based on the information we have, the PRC conducted an upgrade of its intelligence collection facilities in Cuba in 2019. They stonewalled and denied it until they came up with a rationale for it. Yeah, deny till you can't anymore, and then blame the Trump administration, right? John Ratcliffe said that the allegation that there was a Chinese spy base in Cuba under the Trump administration is not true. What do you say to that? Not an allegation, true. 短短的2天的时间，美国官方和媒体在所谓中国在古巴修建间谍设施问题上，散布了一系列自相矛盾的信息，再次上演了一出美国否定美国的闹剧。我想说的是，假的真不了，真的假不了。无论美国如何造谣抹黑，都破坏不了中古之间的真诚友谊，也掩盖不了美国对世界各国进行大规模无差别窃听。With Cuba to set up a listening post in Cuba. Are those reports accurate? I've seen that reporting. I can tell you based on the information that we have that is not accurate. You're saying it's not accurate that they're planning this? I'm saying we've seen the report. It's not accurate. I think you've heard my colleagues say this, and I'll say it again here. We've seen the reports. They're inaccurate. After many in the Biden administration called reports of a China spy base in Cuba, quote, inaccurate, an official confirmed to Fox News yesterday that China is likely spying on us from Cuba, saying, quote, the People's Republic of China conducted an upgrade of its intelligence collection facilities in Cuba in 2019. This is well documented in the intelligence record. Here to react is former China strategist for the chairman of the Joint Chiefs of Staff, retired Air Force Brigadier General Robert Spalding. General, great to have you on the program this morning. I would love for you to help me understand the significance of this potential listening post or how long they've been spying on us from Cuba. It would be my impression that China, I would be unsurprised. I would be not shocked to find out China spying on us from anywhere and everywhere, General. I assume their cyber
basically in every aspect of our society and in every one of our institutions at this point. So how significant or shocked should we be to understand they might be building a listening post in Cuba? Well, it's not just about what's going on in our society. In Cuba, they'd be looking at and listening to what our military aircraft ships are doing out in the area of the Atlantic Ocean. So it is significant. It's a concern primarily because I believe that if they are to invade Taiwan, they're probably going to try to create some kind of distraction. And a good place to have a distraction is Cuba. That makes sense. So more, and by the way, as a follow-up to that, then, you know, I guess I felt like or feel like information at this point is shared so readily online that most spying now is done through cyber hacking or cyber surveillance that I wonder what you can learn from a physical, for example, spy balloon or listening post somewhere on the east coast of America. But what you're telling me is still potential ears and eyes on military movements is valuable to China. Certainly, they want to get an idea of how we might, operate when we're out at sea. And so this would be one of the ways that they would do that. Okay. And then that leads us to this.